Hayi ke uMpumelelo Mseleku ude waposta ku-Instagram wakhe for the first time ever since kwavakala ke into yoba waye wadubula umntu owayengene kowabo exhobile ephethe isibhamu. Mpumelelo naye ke wakhupha esakhe isibhamu waze wamdubula umntu kuthiwa ke kane. Into enzekayo ke uMpumelelo Mseleku ngunyana kaTata Musa Mseleku noMayeni, uhlala eMzumbe. Le nto ke yenzeke phaa kwaMayeni eMzumbe. Kuthiwa ke nalo mfana wathi wamdubula ngowakwaphaa eMzumbe, kuthiwa nanabuna 24 or 25 years. Kuthiwa ke igama lakhe nguSiya and then ifani yakhe nguCele. So lo mfana ngowakwaCele kwaye ebeliwele, as in he was a twin. So ke uMpumelelo abantu besingayazi ba lonke elixesha inoba uphi, inoba ubanjiwe, inoba kwenzeka ntoni. NoTata Musa Mseleku ke caba abantu bamaphepha bebekhe banxulumana naye, bazama uthetha naye kuWhatsApp bembuza ngale nto, befuna uba aconfirme because kaloku ibiqale ngoba lilwimi, ibivele kwii-blogs le nto. So uTata Musa Mseleku ke waphendula esithi yena ebengekho, so akazani nayo yonke le nto. Sabona ke kwalapha uba athi ebengekho, meaning ke into yenzekile and ke besesisivile istory uba caba ebengekho nyhani. Namapolisa ke caba achophele eli tyala okanye aphandayo aye aconfirm ukuthi ewe isehlo sona sehlile nyhani eMzumbe. So uMpumelelo Mseleku ke uye wathi post on his Instagram stories phofu eshare i-story esifakwe ngu-Advocate Libephe. I hope I'm pronouncing it right, le surname bethunani, ngowaseLimpopo. So inoba ke uyamnceda okanye uncedwa nguye kweli tyala, cause ndiye ndangena ndayijonga i-account yakhe ndabona uba hayi ngumntu ngummeli bethunani uhamba ezinkundleni zamatyala. So inoba uMpumelelo ke usebenzisa yena kweli tyala ajongene nalo. Ukhangeleka ke eyi-advocate epopular uNthuse Libephe lona, and ke shem uconfident kakhulu and ingathi noko uyawina inoba amatyala aye ke awamele. Khanikhe nitsho ke bethunani banicinga ntoni ngayo yonke le nto? Khange sive uba uMpumelelo wabanjwa okanye kwenzeka ntoni. AbakwaMseleku ke bathulile kwaye ke siya-understanda because kaloku into enomthetho phakathi anikwazi uvele nithethe nje nanjani, ngoba nento eninoyithetha ingaphinde isetyenziswe against nina enkundleni zamatyala. So ufuneka nibe careful kakhulu ngento eniyithethayo okanye eniyenzayo. Mamgobhozi, uyabulela kakhulu ngokuthi nibukele le video. Ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.